KNR-ip Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Annuffiup. Annukkaangattagooq nukiit 60-it atortarpagut. Qungujukkaangattali nukiit 13-iinnaat atortarpagut. Taamaattumik Annuffiup annuffiunani nukinnik sipaarfiujumaarpoq. Aallartilluartigattali aaqqiissuteqaqqaalaassaagut. Tallimanngormat Annuffiup toqqaannartumik aallakaatinneqarnerani SMS-imik tigooraassuterput ajutoorpoq. Taamaammat tallimanngormat SMS-ertut akornanni makitsinikuuvugut. Makitaavorlu Upernavik Kujallerminngaanniit arnaq Theresia Carlsen. Pilluarit. 3000 kronissatit nassiunneqarumaarput. Ilissi aputeqanngitsumi kuuapratserneq qanoq kinguneqassasoraasiuk? Innartitaaneq pillugu taallamik tusarnikuuisi? Imaluunniit ilaanniuna sapiiseruttorluta inernera allaasartoq. Qassinilluunniit ukioqaraluaraanni apuserineq nuannertuaannarpoq. Isumagissaaruttortukasak aamma tigisingajavippaa. Taakkuupput unnummut isiginnaartartut aalasuliat nassiussimasaat unammisussat. Takulaariartigit. Tassa taakkuupput unnummut 1717-imut SMS-erlutit toqqarsinnaasatit. Video 1 nuannarinerugukku video 1 allassavat. Taava video 2 torraginerugukku video 2 allassavat. Video 3 quiaginerugukku video 3 allassavat. Video 4 torraginerpaarpaagukku video 4 allassavat. Video 5 torraginerugukku video 5 allallugu. Allaqattaarniaritsi. Tassa SMS-ersinnaaneq aamma ilissi maani pulaartuususi SMS-ersinnaavusi. SMS-ersinnaaneq nalunaaqutaq 20.25 tungaanut ingerlassaaq. Amerlanerpaamik qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi. Aamma SMS-erneq Koruuninik tallimanik naleqarpoq. Tassa SMS-erni ataaseq. Videot takoqqikkusukkussigit Facebookerput iserfigiinnariannguarsiuk. Taava takoriaannaavasi videot taakkua. Ila nalunngilarsimi decembarip qulingiluaani susoqassanersoq. Okay. Imaappoq unnuk taanna tassa tallimanngornikkut videot ajugaanikut unammersuassapput, aajukulu unammissutissaat takulaariartigit. Hjemmevideoliornissamut Supermaniuguit. Decembarip qulingiluaani imatut nuannersumik tupannissannut periarfissaqarputit. Hjemmevideotitit erligaagit. 30.000 koruuninik ajugaaguit ima qitinnissat ilimagaarput. Ii. Assa. Oorarpassuit. Suujumagaanni, suujumagaanni. Aamma. Aajukua unnummut SMS-ertut akornanni makitaasup pissai. Uha, uha dada. Taavalu unnummut videop ajugaasup aajuna. Pissaa tassa Tele-Postiminngaanniit pisissutissaq 5.000 kroninik nalilik. Videoliuinnaraanni 5.000 kronererujussuanngorsinnaapput. Aammaana tassa meeqqat silatoorujorujorujussuit. Allaat inersimasut nalunngisaannik nalunngisaqartut. Takulaariartigit. Aparlutik. Nukaaraq. Soorunami piumik. Asanninnikuuisi? Uanga nukaaraq. Soorlu asannilerlusi? Naa. Naa. Ja. Uanga anaanana, ataatana, nukaaraq. Uanga qasseriarujussuaq. Uanga. Sooruna? Sallukujuujuma. Aana sallukujuup. Sallusa. Soorlu aamma aarutaalereermat imaaleqqasaaraangat sallusarpoq. Aamma uummi. Anaanama pivaa sallusaqarnikoq tujuluaraasugaartuusoq. Uanga sungaartoqqaing. Naja. Ja, anaana. Uanga inersimasut. Røggersimsimasut. Sooruna sallusimasoq? Uanga isilloqittartiaratsigit. Oqarpoq, tassani oqarpoq. Qimmipamiuatulerpugut. Sunaaffa sallusoq? Uffa burger med rugbrød. Burger. Uanga. Brasilia. Soo? Neymaritaqaaq. Spania. Arsaattartut. Smai. Danmark. Paris. Argentina. Barcelona. Suinnarput. Taamaappat immaqa tamatta sungaartunik tujuluaqarpugut. Sallusartunngooq sungaartunik tujuluarartarput. Meeqqanut qujanarujussuaq, tassa taakkua Brian, Nuunu aamma Naja taamatut ateqarput. Nukiit 13-it qungujulluta atoqqiinnaqisigit. Kingumunaasiit Kunngu annuffiunavianngilaq. Taannaana arnaq imminut upperisoq sapigaqanngitsorlu sunami aasiit anguniarsimassavaa? Marsilaariartigu. Kaagippajuit. Kaa. Misiliisuuguma assinganik sanallunga. Sioraasat. Qalipaat. Aappalaartoq. Ajorpoq. Hej, ja. Sussa. Kaajuna. Unnuk manna sallusarneq eqqartorneralaakujungaarami Kunnguluaasiit akuukujulluni. SMS-ertarpisi? Ilissimi? Maaniittut aamma SMS-ersinnaavusi. Taava massakkut aamma oqaatigissavara eqqaamassagassiuk aalasulianik nassiussisinnaagassi knr@wetransfer.com. Immaqaluunniit Facebookitsinnut tassa beskediagut. Nassiussisinnaavusi videonik aalasulianik. Qujan, qujareerpugut. Taava massakkut decembarip qulingiluaani ajugaaniutivittut arlaata pissarsui takoqqilaassavagut, pissanganaq aajuna. Hjemmevideoliornissamut Supermaniuguit. Decembarip qulingiluaani imatut nuannersumik tupannissannut periarfissaqarputit. Hjemmevideotitit erligaagit. 30.000 koruuninik ajugaaguit ima qitinnissat ilimagaarput. Nalunaaqutaq 2025, tassa arfineq-pingasut qaangerlugu tallimat tungaanut SMS-ersinnaavusi. Taamaallaat una mobiilersoq toortarussiuk, toortarussiuk, toortarussiuk. Toortaanissinni aajukua aalasuliat tassa videot toqqarsinnaasasi illersueqqilaarniaritsi. Tassa taakkua videot toqqarsinnaasatit 1717-imut SMS-ernikkut video 1 nuannarinerugussiuk, video 1 allassavarsi. Taava video 2 torraginerugukku video allariarlugu 2 allassavat. Video 3 qujaginerugukku video 3 allassavat. Video 4 torraginerugukku video 4 allaannarlugu. Video 5 tissiginerugukku video allariarlugu 5-mi allaannassavat. 1717-imullu nassiullugit. Yes. Tassa massakkunaasiit piffissanngorpoq studiami pulaartoqarnissatsinnut, maangalu tikilluaqqussavakka, ilaqutariit uunga ingissaasi. Ersaataarniarsigit. Nammineq aalajangiinnassavarsi sumut ingikkusunnerlusi. Taava unammisassaat Ajaaqqiikkut. Tamassa. Pissanganaq. Taava ingeriarussi. Aperilaapallalaa, pallalaa, pallalaa, pallalaa. Illit qanoq ateqarpit? Ulloriannguaq. Ulloriannguaq? Aa, qassinik ukioqarpit? 11. Ka. Illit? Sikkersoq. Illit? Aimi. Aimi. Qassinik ukioqarpit? 7. Ka. Tina. Qanoq ilissi ilaqutariippisi? Nukarivara Tina. Ukua kia meerarivai? Uanga. Uanga meeqqakka. Pinnguaateqartarpisi angerlarsimaffissinni? Nallukat. Hai, kina ajugaasarpa? Eqqaamavara. Immaqa ilaanni illit. Unammisassaat. Qanoq ateqarpit? Karla. Karla. Illit? Nivi. Nivi. Cindy. Cindy. Paarnannguaq. Paarnannguaq. Ilissi sooruna Ajaaqqiikkunni ateqartusi? Tassa Cindyp ajaaqqeerigaminga, ilaserinikuugaminga unammeqataarusulluni. Torrak. Ii. Takussavarsi. Unammissutissarsi. Takusinnaavarsi una asseqqasoq, aamma nerrivissinniippoq asseqqasut. Tassa una erniinnaq uliissavara. Taava minutsinik pingasunik periarfissaqarpusi uaniittoq iluseq ilaassallusiuk. Uaniippoq atortussasi. Taava ajugaasut. Nalilissavara imatut kikkut naammassisaqarnerunersut takussavarput. Taava tassa aallartittariaannanngorpugut, piareeqqariaratta. Ornillugu una soorunami alakkarsinnaavarsi. Tassa massakkut aajuna takusinnaavarsi. Sisamaapput assigiinngitsut. Uaniittut ilai qalipaatit allaanerugaluarlutik kisianni ilusaat assigiipput. Apeqqutaanngilaq qalipaataa assigeeqqissaassasut. Ilai assiliartaqarput, uunga siumukarlusi alakkarsinnaavarsi. Piareeriarussi, taakku aajuku isumaqatigiilereerput qanoq iliussanerlutik. Piareeriarussi una qaavaniittoq uliiginnassavarsi. Aallartilerpusi. Aallartigitsi. Nikuillusi alakkarsinnaavarsi aamma. Kiammita sorliit. Ulloriannguaq illit sorleq ilaalerpiuk? Una. Aa. Tassa assigiinngitsut ukua sisamaapput. Nammineq ilaqutariit aalajangissavaat. Sorleq kiap ilaassaneraa qanorlu suleqatigissanerlutik nammineq aalajangissavaat. Hov. Tassa 3 minutsit iluanni suliarissavarsi. Massakkut minutsi ingerlareerpoq. Qanorooq. Ataaseq naammasserpal. Marluk. Marluk naammassereerpaat aappaasa. Ii. Ilissi qanoq ingerlavisi, Nivi? Aus. Aus. Alakkarusukkukku Alakkarusukkukku alakkarsinnaavat. Taava pissanganaq. Soorluuna aamma igalaap iluaniittoqartoq. Uu. Oqartoorpunga. Ups. Ta. Ta. Ta, ta, ta. Ulapusilerput. Minutsiinnanngorpoq. Erniinnaq tassa naammassilivippoq piffissaq. Aa, tassa aajuna qassinuku naammassisimagaat pingasut. Naa. Ilissi naammassilerput, tassa naammassilerput. Kalippaa 30 sekundiinnanngorpoq. Uu. Aajuna ataasiinnaq utaqqilerpaat. Syv, seks, fem, fire, tre, to, en. Unigitsi! Unitsissigit! Pissanganaq. Massakkut ajugaasut suaarutiginnginnerani videonik nassiussinikut, ila videot nassiussat kisianni unammeqataanngitsut takulaassavagut. Why is your body feel love? Love! Qujanarujussuaq aamma nassiussisimasunut. Tassa massakkut aalajangereerpugut kikkut ajugaanersut maani studiami unammisuni. Tassalu unammipput ilaqutariit aamma Ajaaqqiikkut. Taakkunani ajugaasuupput Ajaaqqiikkut. Pilluarit. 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 Aajuna Katuaminngaanniit, Katuamut 750 kronimik nalilik pisissutissarsi. Aamma ilissi peqataanikuugassi qujaffigerusuppassi Susaarnasilu tassa Bryggenimut nerissutissaq 100 kronimik nalilik. Qujanaq peqataagassi. Maanna piffissanngorpoq aalasuliat toqqarneqarsimasut pingasut takussallutik, toqqarneqarnerpaasimasut imatut takussallutigit ukuuppullu. Tassa unnummut Video ajugaasoq taakkua pingasut akornanniippoq. Ajugaasuuvorlu video nummer 2. Ajugaasoq oqalupparput. Hallo. Hallo. Kina oqaluppara? Kitsi. Kitsi, pilluarit. Rose Petersen. Qujanaq. Suminngaanniit? Paamiunik. Paamiuninngaanniit pilluarujussuarit. Qujanaq. Aajuna Tele-Postimut pisissutissaq 5000 kronimik nalilik nassiukkumaarparput. Ja, qujanaq. Qujanarujussuaq. Taava aperilaarniarpakkit taanna nukappiaraq sulersoruna? Hallo? Guitarerujoortoruna tarrani saallugu. Imaallaat tassa taallannguamik pivugut. Aap. Qujanarujussuaq. Aap, isumaliorsuarmik taamaalissanngitsoq. Aamma unnummut tassa SMS-ertut akornanni makitsinikuuvugut, taannalu Upernavimminngaanneerpoq, tassa Upernaviup pigisaanit Nuussuaq. Taanna angutaavoq ateqarlunilu Claus Peter Christiansen. Pilluarit. Aajukua 3000 kronit ilinnut aamma nassiunneqarumaarput. Ii, tassa SMS-ertaraanni imminut akilersinnaarujorujussuuvoq. Aamma videonik nassiussisaraanni imminut akilersinnaarujorujussuuvoq. knr@wetransfer.com-imut nassiusseriaannaavutit nammineq immiussaateqaruit. Aamma Facebookitsinnut beskeditsinnut nassiusseriaannaavutit. Tallimanngorpat takuss, unnummut qujanaq. KNR-p Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiup. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup.